Yie mbuo duqv tangx huaav Kasilof ndamv mbiauz. A'hmuangx yie mbuo taux naaiv daaih, hmz hitv yie mbuo dix haaix mong nyei dorngx, taux jiex deix mv bei mbuo jiez gorn wuov nauz daaih ziangh muonz nyei daaih mv bueix njormh. Ninh daaih njiec ndiev ndoqv ndamv yie mbuo bueix njormh. Zanc yie mbuo jiez sin daaih, daaih mangc ga'naaiv. O, mangc gaax wuov, norqc yaac maaih camv gorx. Ninh mbuo haiz oix nyanc orv nor, mienh buatc mbiauz, paaix mbiauz nor, ninh mbuo daaih ndau lorz orv nyanc aqv. O, naaic njiec daaih hnangv duqv nyei aqv. Haiz, mangc gaax. Orv wuov, wuov, daaih njiec daaih hnangv duqv nyei wuov. Aav? Zuqc aqv. Hnangv nor. Haaix? Wuov haaix ndiev maengx janx yiem wuov? Nyei zuqc hnyouv ga'naaiv laaih. Nza'laatc nyei maaih gorngv oix zuqc hnyouv oix mingh norm dorngx nyei. Wuom taux ndau nor, wuom taux ndau mbuo suiv hoc jiex wuov ga'yaauc. Za'gengh maaih mbuo duqv jienv yiem oc, ndeic janx naaic. Mbuo suiv aqv. Haiz hnangv deix nor laeh. Mbuo cuotv ninh, bun ninh nziaamv cuotv daaih nyei. Dorh jienv nyei lorqc. Dorh nyei. Japv liuz an jienv naaic nor lorqc. Naaiv, bun japv yie ziux fangx daaih bun dangh njaaux, bun dangh mienh mangc. Ndiuv yie naaiv gu'nyuoz. Daaih yie koi. Wuom yie naaic an jienv naaiv ndaangc oc, daaih mangc gaax, mangc gaax oc, zuqc ziangx. Zuqc ziangx gaax. Daaih yie ganh zoux. Yie hnoi taux naaiv yie zungv ganh njiec zungv lamh duqv 30 naaiv wuom taux naaiv naaiv. Dangh naaiv daaih lungh muonz, daaih ziangh muonz nyei mv bueix njormh naaiv naaic. Yie mbuo taux daaih yie mbuo bueix njormh ninh daaih ziangh muonz mv bueix njormh naaiv ninh ndamv duqv siec dauh naaiv, a'ndorm 2-3 mong. Hitv naaiv wuom hapv njiec ndiev daaih oc, hitv daaih. Hnangv naaiv nor maaih deix yiem naaiv se maaih deix mingh wuov. Maaih deix yiem naaiv se maaih deix mingh wuov mangc gaax maah. Janx duqv loh. Mv duqv niaa. Mv hitv gaengh maaih mbiauz camv ndaaih haiz hitv wuom hapv. Ziux deix fangx gaax mv hitv janx camv daaih oc. A'ndorm maiv janx camv gaax mv hitv janx buangv nzengc ndiev ndau mbienx yaac buangv nzengc ndiev ndoqv yaac buangv nzengc se gaax. Kuh mangc dingc aqv. Naaiv ninh mbuo daaih ndamv mbiauz oc, daaih ndamv salmon oc. ga'naaiv. Janx daaih dorh nzoih fu'jueiv loh, haaix daaih yiem nzoih ndau mbienx. Gaux haav bung ziqc ndoqv yaac maaih, mv bung yaac maaih. Wuov haav bung buatc wuov haav cie dingh nzoih, wuov haav corng nzoih ten wuov. Deix naaic yiem haav bung ziqc ndoqv deix. Ndau wuov, ninh mbuo yiem ndau deix dorngx muangx mbuo uv nauz kaeqv dorc mbuo gauv mbuo tin wuov. Yiem ndiev maengx ndoqv. Mienh camv hoz ndau deix maaih deix Janx-Lauv la'haaix. Kuh mangc haic oc. Mienh muoz-doic aac, yiem go nyei mienh muoz-doic buatc liuz naaiv dien hnyangx daaih nziaauc oc. Dien gorngv mv zeiz, mbuo yaac mv haih ndamv aqv, mv zeiz yiem naaiv nyei mienh nor, se daaih nziaauc hnangv. Naaiv ninh mbuo bun yiem naaiv nyei mienh ndamv hnangv. Gorngv mv zeiz yiem Alaska nyei mienh, mv zeiz benx Alaska nyei, yiem naaiv lauh nor resident nor duqv ndamv hnangv. Gorngv mbatc nor mbatc duqv nyei, mv baac mv haih ndamv. Janx camv camv. Ndiev ndoqv buangv jieqv nzengc, ndiev ndoqv jiex mbienx yaac buangv nzengc jiex mbienx. Ndorm hitv nziouv mv maaih janx hitv naaiv gaax, aanx deix janx, janx buangv nzengc. Wuov jiex cie yaac dingh camv gorx. Yie mbuo ndorm, yie mbuo ndamv duqv ndau kuv leunh deix mbu'ziex dauh mv bei. Mbiauz. Wuov jiex norm kuv leuh jiex cie daaih duqv 29 dauh aqv. Mv deix maaih mbu'ziex dauh mv bei jangx duqv saauv. Ga'ndiev dauh cuotv naaiv fai? Ga'naaiv duqv mbiauz loh. Gaax tin duqv mbiauz loh. Muangx yaac duqv mv bei. Mv maaih. O, za'gengh duqv. Yaac cuotv mi'aqv. Maaih dauh duqv. Ni, hnangv nor ni, janx ndamv duqv daaih hnangv nor ni. Mbuo jauv hnangv nor, jauv hlo nyei. Wuov, mangc haic. Mangc gaax. Niaa, mbuo muangx mienh njiec norm dorngx laeh. Ndaaih gauv norm dorngx za'ga'saa niaa. Mangc gaax haav bung ziqc ndoqv. Haav bung ziqc ndoqv yaac buangv nzengc. Ndamv ninh mbuo zuqc hnangv nor ni, jauv hlo nyei, liuz zorqv jauv hnangv nor an jienv liuz aqv, fong jienv bieqc gu'nyuoz wuom ndo deix liuz, sou jienv wuov baav jienv jauv aqv. Yie gaengh ndamv jiex oc naaiv. Yie mangc hnangv, yie daaih gaengh ndamv jiex. Ninh mbuo zorqv mbiauz, hlangv mbiauz. Naaic ndaam jienv faaux gauv jiex njiec daaih. Ih gorngv mbuo norm dorngx buatc gauh duqv deix. Duqv aqv. Se bieqc nzang mingh ndamv, bieqc nzang mingh haav ndo nyei dorngx ndamv, baav duqv loz aqv. Hov, mangc gaax. Haiz mangc gaax dauh dauh. Mangc gaax, kuh mangc hoz. Mangc gaax ndau janx duqv maac, dauh duqv, dauh duqv. Gaax dauh duqv. Gaax jaauv ndui daaih ndui, jamx daaih jamx nyei. Dauh janx duqv loh. Haiz, haiz duqv mbiauz aqv. Ninh ganh dauh dauh. Haiz. Bun ninh bueix jienv ga'ndiev maah. Hnangv nor, zorqv daaih, zuqc zorqv cuotv hnangv nor, hopv jienv jauv. Aqc duqv zorqv nyei. Maaih da'baav naaiv hec nyei, da'baav aqc daaih. Zorqv yangh nqorngv haaix louc nor naaic. Gauh kouv loh, suiv loh, cuotv loh. Kouv mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh jienv mbuo mingh ndamv mbiauz nzuonx daaih, mingh bueix i muonz, ndamv duqv mv deix. Mienh muoz, zien-zien yie ndamv mv duqv lorqc. Jiu-baang doic korv-lienh ninh mbuo ndamv daaih bun. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh ninh mbuo korv-lienh mingh ndamv, tengx yie ndamv mbiauz naaiv. Se ndamv duqv ziex dauh aqv, 68 dauh, bun wuov 10 dauh ninh mbuo, ninh mbuo longc 10 dauh hnangv nor. Hnyouv longx gorx, ndamv daaih ninh mbuo longc 10 dauh hnangv, deix naaiv bun yie nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Naaiv mbuo mingh huaav Ka'nziv-Lorpc oc. Ka'nziv-Lorpc ndamv daaih. Mbuo mingh gau ih ndorm cuotv nzuonx daaih wuov, lungh duih daaih mbiungc nor liuz, mbiauz mv faaux orqc, ndamv duqv naaiv yie mbuo nzuonx naaiv se ndamv yietc hnoi lengh deix dien hnangv oc. Hnoi lengh dien duqv 70 lengh dauh. Naaiv ninh mbuo longc 10 dauh. Laengz zingh Tin-Hungh. Gengh ndamv yietc hnoi hnangv oc. Ndamv yietc hnoi nyei lungh ndiev hnangv. Mbiauz se maiv nangc camv oc. Mbiauz faaux maiv nangc camv. Janx camv gorx hnangv. Mbuo deic-bung nyei ga'maeqc naaiv cipv nqoi gengh se mbengx jienv doic ndamv. Se gorngv maaih janx ninh mbuo ganh ndamv nor, duqv camv dingc lorqc. Laaix maaih janx mbengx jienv doic ndamv duqv camv. Naaiv zingh Tin-Hungh nyei. Naaiv ndamv daaih oc, mv zeiz mbatc daaih oc, mienh muoz aac. Se mv zeiz mbatc oc, naaiv ndamv daaih. Longc jaauv ndamv oc, yie mbuo, mbuo mangc deix yie mbuo nyei ndamv mbiauz jaauv oc. Hnangv nor oc, longc naaiv nyungc jaauv naaiv. Mbuo buatc kuing-kuing aqv, naaiv nduov ndamv mbiauz nyei lui-houx zuqv jienv naaiv njiec ndoqv. Naaiv wuov wuom mv bieqc naaiv, yie mbuo jaauv ndamv mbiauz hnangv nor oc. Jaa-baengx oc naaiv. Jaa-baengx zorqv daaih zaengx jienv naaiv, jaauv naaiv mingh daaih mingh. Bungx ndiev nduov naaiv, dongh mbuo buatc video wuov oc, wuov janx camv nyei wuov. Naaiv ninh se aengx zorqv deix kaengx daaih dox jienv naaiv se aengx longc, longc mingh njunc naaiv ninh gorngv. Maiv nyaanh maaiz naaiv, maaiz naaiv kaengx mv baac jaaix nyei. Laaic lungh duih mbiungc aqv, yiem huaav daaih duih jienv mbiungc nzuonx taux biauv daaih. Biaa ndorh ninh huaav maaiz naaiv, mbuo zuqc maaiz longc liuz mbuo zuqc aengx siou jienv deix aengx mingh longc. Jaaix nyei oc, huaav ndoqv, jaaix nyei mbuoqc biaa ndorn. Naaiv oc, laengz zingh oc mienh muoz aac. Laengz zingh mangc oc. Deix yie mbuo aengx mingh da'nyeic norm อาทิตย์, da'nyeic norm อาทิตย์ lengh lamh taux da'faam อาทิตย์ naaiv yie mbuo aengx mingh ndamv wuov ganh norm dorngx oc. Naaiv yie mbuo aengx mingh ndamv nzunc oc mienh muoz aac. Laengz zingh mangc oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo zimh jienv mangc yie mbuo oc. Yie mbuo ndamv mbiauz naaiv Alaska oc. Alaska deic-bung. Yie naaiv Anchorage mungv, yie mbuo niouv cie mingh i mong lengh deix nyei dorngx taux ndamv mbiauz wuov. Laengz zingh mangc oc. Duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv meih mbuo oc. Tov bun norm buoz-ndoqv nyeic oc, gorngv buatc liuz oix nyei nor. Mbuo yie naaiv hiaangv, yie hiaangv ninh flei. Yie nzaaux ninh flei. Deix m'nqorngv liouh jienv zouv sui. Haih flei nyei, yie naaiv mv haih flei oc, yie naaiv haih buo nyungc hnangv oc. Haih mbatc, haih nzaaux, caux haih nyanc. Mbuo naaic hnangv, zouv yaac mv haih, zouv daaih mv kuv. Jaax mbiauz orv nzueic haic. Mv deix naaiv mbuo liouh jienv deix mbuo guaaih guaaih nor orv cuotv daaih nomv sen nyanc. Nomv sen, guaaih orv cuotv daaih nomv sen aengx opv mbiauz nqorngv daaih. Aengx zorqv naaiv zoux nduov, atv jienv ninh ngaengc nyanc, wuov ninh ngaengc deix liuz mbuo nyanc copc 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 deix wuov. Yaac naaic nyanc yaac kuv, buov jienv wasabi, nyanc liuz buov camv deix naaiv, nyanc liuz nduov, nqipv jienv m'zing mangc jienv gu'nguaaic liuh mv oix nongx m'zing aqv. Wasabi naaic. Naaiv se maaih camv nyei oc, maiv gaengh ziangx wuov. Yie nzaaux ga'ndiev deix wuov, nzaaux se zengc wuov deix. Nzaaux hlo nyei, nzueic nyei mangc gaax.